Yo, that's a boy. Ndiramuona. Ndiraigua Gikuyu. Ndiraigua Gikuyu. Sisikii Kikuyu, mnasema nini ha? Mnasema nini? Mnasema nini guys? Nimepaka. Ati lipstick. Kwani tutazipaka lipstick na tumetoka huko kwa nini? Ona thutha wa andu a wendi mwega gwikorwo magithiganira kihiko gia Karangu Muraya na Mama Triza magicoka no haria gutikigana gwikorwo guo Triza tha ici no gwikura aragikura ndaigua andu makimita groove andu maiketie maoni mao ni thutha wake Facebook yake gwikorwo ikihakitwo ndoni andu ingi magikenerera undu uyu angi magikumithio horo tondu ningi marekanagirira groove yake athia kurite oguo ni thutha wake gukorwo na ambassador wa kambuni cigana ndiona ta cikinyite 3 andu magikena muno ngunda guthomera maundu ma andu matigakiume kanwa-ini gakwa Njaru Master akorwo wa mbere akauga atiriri on behalf of Karangu Muraya we are sorry basi rudi nyumbani. APS takiga akauga atiriri huyu ni mkora alikuwa tu anajifanya yake maoni make haria Karo Brian akauga atiriri huyu agacoka gwake ng'ombe cione tari veterinary Kwindale na 254 kagatiri she's a whole vibe. Huyu ndio alikuwa anaambiwa hapendi kamera au yakiolia geka Yusaki kagatiri umeanza kuwa na wakiwita ukirikia hali atamu gitioka wega. Mary Juju kagatiri Karangu cat imagine Triza Husky Kikuyu Forever Rose mtajua huyu ni zile don't care za Keno ni Njaro alikuwa anakula kwa ndoa Elijah Chege akeke maoni mabata kumana nake kauga atiri one day you regret I tell you andu makimuria akaregret niki ni hinda ya gikinyire